Ariko baradukurikira, mwumvise yuko vyatugoye mu kanya, ikiganiro kiracika ku mvo zitatuvuyeko, ariko twasa n'abariko barasoza. Ijambo ryari rifiswe na Dieudonné Bashirahishize. Tugiye gufata kano kanya k'iminota 20 kugira ngo duse n'abasoza kino kiganiro. Dieudonné Bashirahishize, mwariko murishura ikibazo cabajijwe n'umuntu yitwa XP, mwasa n'abarangije. Sinzi yuko ku bandi bari babajije hari ikindi mugomba kongerako imbere yuko duha ijambo Pacifique. Jewe sinzi rero aho sinzi ko inyishu natanze nko kwa Niyongere ko yari Inyishu kuri kwa Bonfise Ndorera. Niyongere zumvikanye. Inyishu kuri uyu, ku makenga mufise kuri uyu Munyamurenge avuga ko avugira Abanyamurenge, hanyuma akavuga ibijanye n'imigwi igwana, amoko yayo, ko we mu Burundi vyose bimeze neza, ushobora kugenda ukagaruka, mwari mwamwishuye nawe. Ngira sinzi ko hari utundi tubazo mwoba mwagomba kwishura inyuma ya XP, ku tundi mwamwa izindi nyinshi mwari mwateguye ku bandi bari babajije. Jewe nariko naciye nsa nk'uwusozerera kuri Ndorere. Sinzi yuko kwa Ndorere ico Kwa Ndorere ntimwari bwishure. Yego. Vyacitse mutaramwishura Ndorere. Kwa Ndorere yabajije ikintu gihambaye, ati: "Mbega none ibintu muriko muratubwira vy'uko abantu bogenda buhoro buhoro bakagira amakenga ntibishobora kudindiza ihinduka?" Iki kibazo casubiye kandi kirabazwa na Andris mu yandi majambo. Je nariko mvuga nti imyaka 10 ni imyaka myinshi, n'umwana yavutse aheze imyaka 10 nibaza yuko aba atanguye guca akenge. Abantu bakwiye kuja barakuramwo ivyigwa mu bintu tumaze gucamwo. Twebwe ntituvuga tuti umuntu afise intumbero yiwe runaka ashaka gukora ngo ntayikore, ahubwo umuntu agira ati: "Ntimujane na nyabahururu." Pacifique mu kiganiro yatanze mu ndwi yahera yaragarutse ku kintu gihambaye c'uko umuntu akwiye kumenya uwo bari kumwe. La confiance n'exclut pas le contrôle. Ni ukuvuga mu gihe ufise umuntu muhanganye afise ziriya miliyaride mwumvise, ntushobora kumera kirazira kugaya. Mu Kirundi bavuga ngo umwana atari gwawe ntuvuga ngo ndagukubita, uvuga uti ngo tugwane. Rero umaze kuba amaze kwiyumvira ico kintu c'uko bagwana, utangura kumenya n'abo muri kumwe yuko musangiye urugendo. Rero umuntu avuga ati abantu nibaca akenge, bareke kugira ibishobisho no kwizigira vuba abantu bose, kubera yuko akubariye gusa ko ibintu muvyumva kumwe, nta vérification ibaye, ntugerageje gutororokanya amakuru atandukanye, usanga bitwara mu kaga. Rero uno munsi tumaze kubona nk'ibi vyashikiye uwo muvukanyi, navuze ko ntabigarukako kubera dufise ibibazo gusumba inyishu, ariko ikintu gihambaye ni ukuraba yuko iruhande y'amajambo umuntu akubariye, ubanza kuraba uti: "Mbega uyu muntu ninde? Ibi bintu bije gute? Abimazemwo igihe kingana gute?" Ndetse ibambarira, kuko umuntu akubarira ivyo agomba, ivyo yoba atambarira vyovyo n'ibihe? Igihe cose, haba mu mashirahamwe, haba hehe, abantu bazoguma bagendera kuri confiance gusa, bagafata que tout est meilleur dans le meilleur des mondes, ko twese turi abakirisu twabatijwe, tutobesha, umuntu yavuze ko akora iki kintu ari ico, tuzoguma turi dans l'idéalisme, ariko ata pragmatisme irimwo, ata kuraba ibintu uko bimeze. Rero nta na buhoro buhoro twari dufise intumbero. Yo kumera nk'abaca intege abantu, ahubwo no kubahamagarira kuraba aho bashinga ikirenge. Hanyuma hari uwari yambajije ati: "Mbega avuze ibintu asymétrique, ntimugomba guca intege abantu babona n'ibintu biriko birayangara?" Je nako mvuga nti uno munsi ku buhinga bwa none aho bugeze, ibintu biriko biratera imbere gose. Nta muntu yotera imbere araba muri rétroviseur gusa ngo banaka baragize uku birakunda, banaka baragize uku birakunda, natwe bizoca bikunda. Ahubwo umuntu aca araba ati: "Mbega ama défis y'iki gihe n'ayahe?" Umuntu agerageza guterera kugira ngo abantu barabe kure gusumba, barabe kure gusumba. Umuntu araba nk'ibiriko birabera muri za Ukraine, araba ibiriko birabera muri za Nepal, bishobora kugurura amaso. Naho comparaison ntiyama itanga raison, mugabo les mêmes causes produisent souvent les mêmes effets. Rero ikintu umuntu yariko aravuga nuko turafise abantu benshi bize ibintu bijanye n'ubuhinga nk'ibi vya za informatique. Mbega nk'ayo mashirahamwe aba ariko ariyumvira ivyo bintu, barafise une armée numérique ishobora kugenda ikavoma amakuru yoshobora gutuma n'abo bagomba kwicwa n'iperereza baticwa kubera bayamenye kare? Ni ukuvuga asymétrique, ni ukuvuga kitubahiriza umurongo runaka, ahubwo kigerageza kwiyadapta kubera uwo mugwana ari umuntu ahambaye. Il faut faire preuve d'ingéniosité, mu gifaransa niko novuga. Abantu bakaraba, ntibibaze yuko abantu bazoca mu ma sentiers battus yaciwemwo n'abandi, ahubwo bakagerageza gupusa loin les limites. Umuntu aravye aho isi igeze, ibi vya za intelligence artificielle, ibintu biriko birakoreshwa bw'ubuhinga bwa none, Abarundi bakabona yuko ibintu vyahindutse, bizosaba inguvu nyinshi no mu kubijamwo, bakagenda bajana amakenga, babona bati: "Mbega umuntu turiko turatambukana, turiko turaba mu ntumbero imwe canke ariko andaba mu maso kumvo iyi canke iriya?" Ntawe rero twariko turaca intege, habe namba. Ku ca Rabine nari nagihereyeko, sinzi yuko hari ico nzoba nibagiye. Ngira ngo ico nzoba nibagiye Pacifique kwishure. Murakoze. Murakoze cyane, Dieudonné Bashyirahishize. Pacifique, namwe ngira mugerageze kwishura musongora, kumbura ivyo Dieudonné Bashyirahishize aza yishingira ntimubigarukako, kugira ngo mu kanya dutandukire igice ca nyuma co gutanga impanuro no gusoza kino kiganiro. Umwanya wamaze kuturangirana. Ego, murakoze kandi kumpa akanya. Mpereye kwa Bonfise, hari igice ca mbere Dieudonné yishuye ko sindakigarukako. Hari igice ca kabiri yashimitse ko nka ingene ubona mu mwanya umwe nk'izi nyigisho z'amacakubiri zifise imigwi ibiri iri kwizigisha co kimwe, ukabona ugiye kuraba ku mpande zo mu Bahutu, ukabona abantu bakoreshwa n'ubutegetsi bariko bigisha amacakubiri adasanzwe ku ruhande rw'Abahutu, waca ugenda ku Batutsi, ukabona abandi bantu bariko bakora uko nyene nk'uko urwo rundi ruhande ruriko rurakora, bakigisha nabo bakavyigisha ku Batutsi, ariko bose bagahuza les cibles. Aho niho ku bwanje mbona hanateye ubwoba. Aba umuntu yogize ati: "Birasanzwe ko habaho extrémisme hutu, hanyuma birasanzwe ko hashobora kubaho extrémisme tutsi." Impande zose nama nabivuze nti nta bwoko na bumwe burimwo aberanda, nta na bumwe ari ubw'abeza gusa canke ubw'ababi gusa. Hose hariyo ababi n'abeza, n'ivyo vyiyumviro vya extrémisme biba mu mpande zose. Mugabo mu bivyo turiko turabona uyu munsi, ikintu giteye ubwoba ni ingene abantu bariko bakoresha iyo langage iri extrémiste mu Batutsi n'abariko bakoresha langage iri extrémiste mu Bahutu, cible zabo ari zimwe. Bose barasa abantu berekana amabi CNDD-FDD ikora, bose barasa abantu bagerageje guhagurukira, bamaze imyaka mbere barahagurukiye ayo mabi y'iyo ntwaro. Niho hari ikibazo kica gitera kizana uti: ubwo si laboratoire imwe? Hari n'ibihe usanga n'amajambo bakoresheje ari amwe, umwe gusa akayakoresha ku Batutsi, undi ku Bahutu. Ubwo laboratoire ariko irakora bino bintu si imwe? Kwa kugurura amaso rero guhagaze ngaho. Ubaye wumviriza bamwe gusa, ntivyoroshe kutera ubibona ingene barasa hamwe utabumvirije bose. Ariko ufashe umwanya ukumviriza ngo wo Murundi ca kenge, ukaca wumviriza Bwejeri, ukumviriza, usanga ibintu bariko barakora bisa. Wumvirije umwe nta fatiro bavuze, ukaca wumviriza uwo kuri urwo rundi ruhande, usanga ariko bavuga ibintu bimeze kumwe. Umwe avuga ati, Dieudonné yanabivuze ati: ururimi rw'Ikirundi n'ubw'Abahutu, uwundi akaca agenda kukubwira ko Abahutu atari Abarundi, ngo ari abakaravaniye ngo baje. Usanga bariko bavuga ibintu bimwe izo mpande zibiri. Si laboratoire imwe iriko irabikora? Kwa kugurura amaso kuhagaze ngaho. Hanyuma mbona nk'uyu ambasaderi Sukana Ngaye, mbona basa n'aba Dieudonné asa n'uwamwishuye. Hari nk'ikibazo coco yaratubajije kitagira inyishu. Nta muntu yovuga ngo uzotwara Uburundi ejo ninde, n'uwo mubaza ku gihugu ciwe Kongo: mbega wibaza ko Kongo izoba itwarwa nande mu mwaka uza? Sinibaza ko hari umuntu aba ashobora kuvuga ngo ni naka azoba ahatwara. Ico bikoze, ikintu gihambaye, ni uko abo vyiga bashyiraho inzira z'ingene igihugu gitwarwa neza, hanyuma n'ingene abanyagihugu bitorera neza ababatwara. Nico ku bwanje bihambaye kurusha kuja kurwanira ku mazina. Biri mu vyagiye bicanishamwo abantu, ukumva abantu umenga baratanguranwa ku bibanza binaka, bikazana gucanamwo, bikaba mu bidindiza urugamba, iyo résistance twari turimwo. Ati igisoda c'Uburundi nticigera kirasa Red Tabara. Ico mbona Dieudonné yacishuye neza, sino kigarukako, kiretse ko nokongera ko aya mashyirahamwe y'iwacu ni amashyirahamwe ahanini akora ku bibazo bibera mu Burundi. Ntabwo twebwe turi abahinga b'ibibazo bibera mu bindi bihugu. Iyo tuvuze no ku bibazo vya Kongo, nko muri FOCODE, usanga kenshi dukurikirana ibibazo by'abasirikare b'u Burundi, ivyo tubona bagiye gukora bitajanye n'uko twebwe tumeze, n'ingaruka ivyo bariko barakora bishobora kutugirako nk'Abarundi. Ariko ku ruhande rwa Kongo nyene, ni vyiza ko biba ibibazo by'Abakongomani, kandi ndabizeye ko nabo bafise inguvu zo kwigwanira no kumenya kuvuga neza ibibazo vyabo kurusha ko jewe noza kubyivangamwo ntabizi. Usanga hariyo ama dynamiques yaho nanje mba ntazi. Kwa Ndorere naho nyene mbona Dieudonné yabivuze ko neza cyane. Hari ikindi kintu yongeyemwo c'abantu usanga batagira valeur, batagira impuhwe kuri bose. Sinovuga ngo natahuye neza ico yagombye kuvuga, ariko ngerageje kwiyumvira uko nacakiriye jewe, ni gisa naho nza guhereza aba bantu bashaka gukiza igihugu bose, nuko bamenya kwakira Uburundi bwose. Nimba abantu bashaka kutubwira ko bakeneye kutuzanira perezida w'Abahutu, abariho mu Burundi bariho bavyivugira gutyo ko ari intwaro y'Abahutu, abandi bakatubwira ko bashaka kutuzanira perezida w'Abatutsi, abo bose ntaco bashobora kutumarira, ni amabi amwe. Nama nabivuze, ni ikibi gikozwe n'Umututsi ntikiba ciza, cakorwa n'Umuhutu ngo kibe kibi, canke icokorwa n'Umuhutu kikaba ciza, ic'Umututsi kikaba kibi. Bibi vyose ni bimwe. Uwushaka kuba perezida w'Abahutu gusa n'ushaka kuba perezida w'Abatutsi gusa, bose ntibashobora kudufashiriza Uburundi. Uburundi bukeneye umukuru w'igihugu atahura, abona Abarundi bose nk'abana biwe. Nohava nsanga ndengeje mvuze nkoresheje c'abana, ariko abona Abarundi bose co kimwe, akaba azi ko ari leta iteza kubakorera bose co kimwe, ikabateza imbere co kimwe, ikabaha uburenganzira bose co kimwe. Umuntu aba barahapfuye abo mu ruhande rwiwe gusa, abo mu rundi ruhande batamubabaza, jewe nk'uyu ntaco mbona ko ashobora kutumarira, kiretse ko ashobora kugwanira inyungu za bamwe mu mwanya mutoyi, mugabo atovuga ngo agira akamaro ku gihugu cose, adashobora kugira ijisho ribona igihugu cose. Hanyuma Mugisha Arnaud yavuze cyane kuri bino bintu vy'inkino vyeze muri ino misi, aho tubona abambasaderi b'u Burundi bariko baragerageza guca mu bintu vy'inkino kugira biyegereze diaspora. Umva, aha inyishu iranagoye kugitangako, kuko ku ruhande rumwe tora twagiriza abambasaderi b'u Burundi ko. Bafata distance nini ku Barundi bari mu mahanga, ugasanga umenga ba ambassadeur baserukira leta gusa, ntibibuka ko bajejwe n'abanyagihugu bari mu bihugu baba bariko barakuvura. Ico ni kimwe ico twama twakivuze, ko ingene abo ambasaderi umenga ntibakorera Abarundi. Mugabo ku rundi ruhande, uku kino kibazo kibajijwe, umuntu arashobora kukigiramwo amakenga. Umuntu arashobora kukigiramwo amakenga akavuga ati, umugani wiwe ati BANCOBU iza ikavuga ko isohoye amafaranga yayo kugira ize gukinisha inkino muri Suwede, ni ibintu bisanzwe. Ubwo birasanzwe uyu mukuru wa basket mu Burundi agiye kuja muri Suwede, nk'uyu Ntakarutimana Aloyse, azwi ingene yegereye iryo perereza, azwi iperereza ko muri quartier 10 ryakorera mu nzu yiwe, yarazwi nyene ko ari umugwizatunga akorana n'iperereza ry'u Burundi. Birasanzwe ko uyu ari waje kwiyegereza Abarundi bari mu mahanga. Ku bwanje, ico ikintu kinini novuga kuri ibi ni giki? Ni uko abantu bogumana rya banga turiko turavuga. Erega turiko turavuga kumenya ko iperereza ririho ntibinasigura ko abo mu iperereza tutanabavugisha. None amakuru ntiturara tuyabakuramo? Bamwe ntibanaturondera bakayaduha. Ntibivuga ko tutabavugisha. Mugabo abantu ntibakwiye kwibagira ico bari, ntibakwiye kwibagira umu adversaire bafise, ntibakwiye kwibagira n'uruyeri rw'ubutegetsi ruca muri ivyo bintu vyose kugira rwiyegereze abantu, hanyuma runabatandukanye. Jewe mpagarira abantu Pacifique gukanura. Ntazwe, kumbure kuri ico kibazo, iki kibazo c'uyu munywanyi yabajije c'ivy'inkino, kumbure ko ngira nuko abantu basanzwe babayeho mu bwoba canke ibintu vyose usanga Ico kibazo babigize navuze ko ko amakenga. mpamagara ico Hari ndakivuzeko. Ego, Dieudonné bashiraho ishize amadiaspora menshi ku babizi aritunganya, hanyuma agashiraho imigwi ikina, ko batumira ba ambasaderi bashobora kuza baje nk'abaje kwitaba ubutumire bwa diaspora, ko BANCOBU ishobora nayo nyene gutanga sponsor ku mamaillots, bakaba barayisavye, akaba ari umwe aziranye n'abategetsi ba BANCOBU, bakemera kubagurira amamaillots, kuko kenshi nk'amamaillots yo gukinisha basaba amasponsor. Birashobora kuba vyaciye muri iyo nzira. Ariko kandi nk'uko uriko urakebura karako, kumbure ko ngira ku batazi ukuntu amaclubs y'amadiaspora ajaho, ko kenshi usanga bitegeranye cane n'amambasade, mugabo ko amambasade bakunze kuyatumira iyo habaye inkino canke imisi mikuru. Ego, nariko ndavuga nti abantu ntibofata ko badashobora kuvugana n'umu adversaire. Ikintu gihambaye nuko bamenya umu adversaire uko ameze n'inzira ziwe ashobora gukoresha, bakiyubara mu vyo barimwo. Inkino ni kimwe mu vyo iperereza rishobora gukoresha kugira rishikire abantu kandi rishobore kubakuramwo amakuru. Ico nta numwe akwiye kucibagira. Kera Perezida Nkurunziza akiza, murazi ko yari afise nk'urya mugwi wiwe Alleluia FC. Hariho Alleluia FC, hariho Korale Komeza Gusenga. Agiye kugendera intara, wasanga abantu bo muri iyi migwi ibiri bateza kuba bashitseyo imbere yiwe, ugasanga bahabaye indwi yose imbere yuko we waza, bariko batembera mu bantu, bariko barumviriza ivyo abantu baganira muri utwo turere ahari. Ugasanga nk'iyo migwi ibiri, Alleluia FC na Komeza Gusenga, zari izimwumviririza ivyumviro vy'abantu. Narivuganiye na bamwe mu bari muri iyo migwi ibiri nyene, baranyibwirira ibikorwa vy'iperereza bakoze bakorera Nkurunziza. Uriko urabirabira inyuma umenga ni ugukina gusa, ariko hariho urundi rwenge rwagiyemwo. Rero iperereza rirashobora gukoresha ibintu bimeze nk'ibisanzwe, ivyo gusenga, ivyo gukina, n'izindi nama bogira, ivyo kwinezereza, ivyo gutamba, ni vyinshi bishobora gukorwa kugira ngo ibe inzira y'uko abo mw'iperereza bashikira abantu bwa mbere bwo bakabamenya, bagashiraho ubugenzi bashobora kuzokoresha ejo kugira bamenye, bavuga ati urya twoshobora kuvugana, twoshobora gukorana. Hari aho barabira kuri faiblesse umuntu afise, bamenye ko uyu muntu afise ingorane n'umushomeri, afise ingorane y'ideni muhanzi ateza kuriha, ugasanga bahereye kuri iyo faiblesse bakaba bamukweze, bakamurihira ico, bakaba bafatanye, bagatangwa kumukoresha ibindi. Ariko ivyo ntibikwiye kutumugaza, ntibikwiye kutumugaza ahantu hose. Abantu ntibamenye gusa ubwenge bw'ingene baba mu vyo barimo. Nico gihambaye. Nibiki utanga, nibiki udatanga? Ni ryari ucunga ukamenya ko uwo mwari kumwe nawe yamaze gufatana n'ivyo? Bishobora gucaho canke bagaca n'ahandi. Ni gute ubitora ukabona ko uwahora ari umugenzi atanguye kunyerera, atanguye kugenda, atanguye kurondera amakuru udatahura igituma ari yasigaye arondera? Ni bene ivyo. Nayo ubundi ikibano cose, Dieudonné yavuze ati no mu bavukana uzosanga uwo muvukana yagiye gukorera iperereza kandi muvukana. None muzoca muheba kuvukana? Uzomenya ko arikorera mugume munavukana? Aho mu bwenge bukwiye kugumamwo kimwe cyo kuguma dukanuye, tutijajara, tuzi umu adversaire dufise ko atoroshe. Hanyuma ikibazo mbere nyamukuru buriya dufise ni absence d'un mouvement iduhuza. Niho ngira nza bija mu byo nza guhereza ko kuba tudafise ikintu kimwe kiduhuza twese, turacafise iyi ngorane, kuko umwe wese yigwanira ari wenyine ku gatwe kiwe, akiyumvira uko abibamwo. Aho haracariho ingorane. XP yamwishuye neza rwose Maître Bashyiraho ishize. Je nari kumwongerera ko ntamwumvirije nsanga yabaye Umurundi kuturusha. Ni nk'uko yoza yumva ari jewe ntanguye kuvuga ibibazo by'Abanyamurenge kumurusha, nkatangura kumubwira ko bakundwa na Tshisekedi kurusha uko bamwe bavyibaza, nkatangura kumubwira ko umuhari naka wabo atari umuhari, akaba ari je nza kubimusigurira no kubimwigisha kandi ari ivy'iwabo. Nibaza ko ivyo ndabigize yoshobora kwibaza ikibazo ati: "None we Pacifique we n'igiki ari we asigaye aza kunyigisha ivy'Abanyamurenge?" Rero nibaza ko niko yarabaye mu Burundi. Ni vyiza, Abanyamurenga n'abavukanyi bacu, turabakunda, ariko kandi ugiye mu muryango w'abandi womenya no kububaha, womenya no kububaha. Ntiwinjira mu muryango w'abandi ngo abe ari wewe uza kwigira umwigisha wabo. Kumbure worindira bakakubaza bati: "Wonterera iciyumviro ngaha, iki twariko turiyumvira, wokibaza, woduhanura kwiki?" Ariko si we wokwinjira mu rugo rw'abandi ngo abe ari we uja kubaha amareso. Icatumye duhaguruka muri 2015 twebwe turakizi, ntidukeneye umunyamahanga. Hari ikibazo c'uyu XP cyo kimwe n'abandi bari kumwe. Sinzi ko muza mukurikira ama space bakora, baravuga cyane ku bibazo vy'u Burundi. Mbega mu makuru mufise kuri ya mikenyuro y'iperereza, barashobora no gukoresha abanyamahanga gute? Abanyamahanga aribo basigaye baremesha ibiganiro ku Burundi, bagakoranya Abarundi, hanyuma akaba aribo batanga amajambo ku bibazo vy'ikindi gihugu. Mu kiganiro navuze ubuheruka, naravuze nti ikintu nyamukuru ubu, cible nyamukuru y'iperereza ry'u Burundi ni umuhare witwa M23. Naragisiguye bihagije, muca mumenya ko ubwo butegetsi bw'u Burundi n'iryo perereza ry'u Burundi ritegerezwa gukora ibishoboka vyose cobafasha kuronka ayo makuru yerekeye M23, nimba ari uguca mu nzira zicanishamwo abitwa ko bari boshigikira M23, hanyuma muri abo hakabamwo abashobora kuvuga nk'ibi twariko turumva vya XP, no kuvyitega. Ntaco iperereza ritazokora rijanye no kuja kurondera amakuru hariya. Ikindi cya kabiri, ico leta y'u Burundi ikunze kuvuga, umuhari ikunze kuvuga ko bagwana, ni Red Tabara. Aho bitandukaniye n'umwe yavuga ko Red Tabara bagiye batayirasa, ariko mu mvugo yo ivyo twumva leta y'u Burundi ivuze, ivuga Red Tabara ko ari mu gusigura igituma yagiye muri Kongo, ivuga Red Tabara. Rero muri ico gihe ko habaho wo ku ruhande rwa hariya aza gushimagiza leta ya Ndayishimiye, aza kutubwira ko ivy'u Burundi ari bitangaza, ni kimwe mu bimenyetso bitabesha ko iryo perereza n'ubwo butegetsi bufise Abanyamurenge bakorana. Noneho si n'ibinyegezwa, birazwi ko hariho bamwe mu bagwanyi b'Abanyamurenge, bamwe usanga bafise amazu i Bujumbura, bamwe usanga abagore babo baba i Bujumbura, bamwe usanga hari abagiye gusaba ibigwanisho mu gisirikare c'u Burundi. Twarigeze kuba tunavyandikako, turabizi. Rero muri ico gihe ntawotangara ko muri bo hariho koko abafashe inzira yo gukorera leta y'u Burundi. Mugabo jewe ico nosaba abantu bene aba nuko vyiza ivy'Uburundi bobirekere Abarundi, ivya Kongo bakabikora nk'Abakongomani, bo bakimenyeranira hagati yabo ingene hagati yabo bagenzanya, canke ibibera ku butaka bwabo ivyo bakimenya. Mugabo ko umunyamahanga aza kumbwira. Ngo Burundi ni igihugu kigendwa c'amahoro, akaza kubibwira impunzi y'Umurundi. Nagira nkoresha ijambo ribi, ariko ni kimwe mvuze nti niwinjira mu rugo rw'abandi uramenya guca bugufi, wubaha abaho hantu, urindire ko bagusaba impanuro, ntaba ari we buza kwigira umwigisha wabo. Turazi igituma twagwanije burya butegetsi muri 2015, turazi igituma turi impunzi, turazi igituma tuvuga gutya, turazi ingene ubwo butegetsi buriko buratwica. Ntabe umunyamahanga rero aza kuduha ama leçons ku gihugu c'iwacu. Nico numva nomubwira. Nanje niyumva ngiye kumuha ama leçons kuri Kongo, aza anyishura ukunyene. Mugabo hageze ibibazo vy'Abarundi, aza twubahe nk'Abarundi. Turi Abarundi, ikibazo cacu tukivugana hagati y'Abarundi. Ivyo dupfa na Ndayishimiye turabizi twebwe, si we akwiye kuza kubitwigisha. Ikigira kabiri, Dieudonné yimwishuye neza ati nimba afise ibibazo apfa n'u Rwanda, agende abivugane n'u Rwanda nyene. Ntashobora kuza twebwe kudufatanya n'ikindi gihugu. Nta Rwanda rwaduhamagaye ngo twiyamirize ikiringo cya gatatu ca Nkurunziza, nta musi n'umwe. Ivyo twanditse vyari bitomoye, vyahereye mu ibwirizwa shingiro ryacu, biri mu masezerano y'Arusha y'iwacu. Si amasezerano y'Arusha ari hagati y'Uburundi n'u Rwanda, ni hagati y'Abarundi. Ayo masezerano yaratomora ivyo umukuru w'igihugu ashobora gukora n'ivyo adashobora gukora. Umukuru w'igihugu yarondeye guhindura ibwirizwa shingiro ry'Uburundi, biramunanira. Yari inama nshingamateka afisemwo abashingamateka benshi biwe, biranka. Rero uyu muntu turamusavye, ibibazo vy'iwabo ababikoreko nkabo, areke kutwinjirira. Nta Rwanda rwaje kugira coup d'état mu Burundi muri 2015, nta Rwanda rwigeze ruza kugwana mu Barundi. Abagiye kugwana mu makambi bari Abarundi, nta munyamahanga yagiye kugwana kirya gihe. Rero ibi bintu turamusavye, aza aratwubaha gutya, areke kuza kwivanga mu bibazo vyacu. Bafise ivyo bapfa na RED Tabara kuri terrain. Ivyo bibera muri Kongo ni ibibazo vyo muri Kongo nyene. Ingene igihugu imigwi y'abanyamahanga iza kukigwaniramwo, ikacicaramwo, igafataho ikibanza, ivyo je sinobimenya, sinzi ingene babanye. Twebwe ntituraba RED Tabara. Dieudonné yagize ati genda mubibaze abayivugira. Ico cumvikanye. Twebwe ivyo ntitubizi vyo muri Kongo. Mugabo hageze ivy'Uburundi, atwubahe, atwumvirize. Niyumva tumuhanuje, aze aduhe impanuro, tuzoba tumusavye. Pamela yambajije ikibazo ati mbega mu vyo twumvise kuri Rabine hoba harimwo mouvement yitwa Rapide Seruka? Ni ukuri noba ngira ntangure kurementanya hamwe novuga ico kintu. Abo twavuganye, ikintu je ndakivuga uko nakibwiwe, nagitohoje. Hariho ikindi hafise aho bahurira, ntaco nzi n'ukuri. Jewe navuze nti naganira na mukuru wa Eloi, ariko atabariza murumuna we, araheza aransigurira amakuru afise mu nyuma kuri ivyo bintu n'icoba cari kijanye Rabine. Nta munota n'umwe yigeze acishamwo ijambo Rapide Seruka. Nukuri ntaco nzi ico kintu, ntaco ndakiziko. Noba ngira ntangure kurementanya nanje hamwe novuga ivyo bintu. Niwo muco numva notanga kuri kino kintu. Hanyuma Pamela kandi yambajije ati kuri igihe c'umuhisi Ciramunda, ku rubuga rwiwe yaravuga ko afise ikiroberi. Navuze ko ku ruhande rumwe niko namuvuze, ariko ndagira ingorane yo kuvuga umuntu aba yaramaze kwitaba Imana, asanga bitariko biranyorohera. Ariko nkuko yakimbajije, iki caraca kuri urwo rubuga rwiwe. Yarambara amapete y'umufisiye w'Uburundi, irya tenue légère, gashyirako amapete. Hari aho yagira major, hari aho yagira colonel, nivyo. Hanyuma akongera akavuga mouvement yita MNB. Mu majambo yose umenga yari Mouvement National Burundais. Cari kiroberi wumva hamwe atuma ko uwitwa ko ari umukuru waco, ahandi we nyene akivuga nk'umwe mu ndongozi z'ico kiroberi. Akanavuga ko ari kuri terrain, ari ku rugamba hiyo mu za Congo. Uravye aho biza gusa n'ivyubu, ndamaze kuganira na bamwe mu bazi ivy'iyo mihari yari iri muri Congo muri iyo myaka, muri iyo myaka za 2010 uduga. Iyo MNB yaboneka nk'umuhari woba wari usuma urusaku ku wundi muhari wavuga ico gihe witwa Fronabu Tabara. Niko niyo makuru nari mfise ico gihe, ariko sinza kurenza ngaho, nohava nsanga ndengeje urugero, ntava mbesha. Ariko amakuru nari mfise y'ico gihe yavuga ivyo. Hanyuma yavuze ati hoba hariho akarorero kandi k'abandi bavuga cane ko bagwanya CNDD-FDD, ariko bakaba bariko barayikorera. Aca anavuga ka karorero ka Rabine. Kwa Rabine, jewe ico navuze, ndamwibaza ko navuze nti ubu ibibazo ni vyinshi cane, ni nako na mugenzi wanje hano yabivuze, bitagira inyishu. Bimwe bizoza gutomoka mu minsi iri imbere, tumaze kubona ico bazokoresha uwo Rabine, kuko ku bwanje icosigurika conyene ko yoba akorera iperereza ni igihe twobona ibintu bamukoresheje bija mu nyungu y'ubutegetsi bw'u Burundi, nka kirya navuze cyo kurondera gucafuza u Rwanda cyangwa kurwanya inyungu z'u Rwanda. Mugabo ku bindi, abaye yari umu agent wabo abaronderera amakuru, bakaca bamugirira bijya irirongriye, dans ce cas ntivyokumvikana kuba bo baba barashoboye guplasa un agent yoba yarashitse aho Rabini yashitse, akizigirwa uko yizigiwe, bo nyene bakaca bafata ingingo yo kumugriya. Aho nta logique du renseignement yoba ikirimo, vyoba bitumvikana, yoba ari renseignement ikora à l'envers. Rero kazoza niko kazotubwira vy'ukuri ko Rabini yakorera iryo perereza, canke ko yari yibaza ko ahagurutse ku guhindura ubwo butegetsi, asanga yabikoze atavyitondeye, akagwa mu mutego w'iryo perereza. N'ikindi je mbona ko gitera kija no muri ivyo, ni ingene umwe batumye ujya Alexis Hajayandi bari batumye, we waridegemvya. Alexis Hajayandi ntiyigeze ahagarikwa, bahagaritswe ari hari, ariko we ntiyigeze ahagarikwa. Afise amafoto nkeje ariko aratembera ku Mutakura, aramufotoye mu Kamenge ariko ararengana. Hajayandi Alexis aridegemvya, we nta ngorane afise, mugabo ba Rabini barafashwe. Rero aho harashobora gutuma umuntu atangura kwibaza ibibazo kuri ico: kubera iki boba, nimba bose barabakoze iperereza rimwe, kuko umwe bamuretse akidegemvya, abandi bakaca bapfungwa kuriya? Hakaba haje n'amajambo twegeye kumva mu kanya ya Medal. La suite nizo bitubwira inyuma, niho hazotwereka neza ivyo ari vyo. Ariko kuba vyarashika akavuga nabi rero dutabara, nibaza ko biri mu murongo w'ivyo twamaze kuvuga, ibintu vy'imihari iza imeze nk'ubudumbidumbi bwinshi, ukamengo iriko iratanganwa. Ico bivyara nico nyene, bivyara gutukana kw'iyo mihari, bivyara gutegana imitego, guhiganirwa ku bantu barondera kurokirita, guhiganirwa kuko bibaza ko bokura ibibafasha, bikaca bizana hari ijambo ry'Igiswahili ngo gupondana, ugasanga bariko barondera umwe wese gushira hasi uwundi, yibaza ko ariyo nzira nziza imuduza. Bimwe ngwanya gose, mvuga ko atana kimwe bifasha, ahubwo ivyo bikozwe biranforsa ubutegetsi bw'i Bujumbura baba bibaza ko bariko baragwanya. Niko ico jewe ndakibona gushika muri uyu mwanya. Andris yagize ati hari ibyo yagiye arambaza ntafise ko inyishu. Yambaje ati nk'ivyandiko vyandikwa ngo temba temba harageze, bijya byandiko icyo byasigura n'abari babikoze, sinagitohoje ko ni inkuru nabonanye mbere isoko hafi rimwe gusa kiriya gihe, ryavuga ko vyatowe mu mabarabara yose mu gihugu, ariko nta bandi bantu benshi nabonye bavyanditse ko ico gihe. Ntaco je nta kuri nabironse ko ivyo ari vyo. Yanabajije, hari ikibazo yabajije gitera kibaza ko nk'abahani hagati y'akazi na muntu bomera nk'ababivamwo, bagatera baja muri lutte armée, ko tutagiyeyo bizoguma bikorwa n'aba bantu batizigiye, ko kumbure aho mu hagati y'akazi na muntu hari bo boca bizigirwa. Iki ni ikibazo ca conviction kurusha uko abantu bavyibaza, ni ikibazo ca conviction. Buriya abantu ntibaba mu by'agateka ka zina muntu gupfa kubayo gusa, hariho des convictions personnelles z'umwe wese muri twebwe, hakabaho no kuba amashyirahamwe turimwo ivyo arekuriwe n'ivyo atarekuriwe, ma principes tugenderako. Rero ushobora gushima gufata nk'iyo nzira, ntivyoshoboka ko twe tuvyishurira hamwe twese. Umwe wese acishura ku gatwe kiwe, ku buryo n'uwokenera kubijamwo, dufate nka jewe mvuze nti mfashe ingingo yo kuva muri ibi nje mu vya lutte armée, vyosigura ko sezera FOCODE, nkabivuga icese ni guhera uyu munsi ndasezeye abo muri FOCODE, twabanye neza, shirahamwe muri bandanye, mfashe iyindi nzira. Ariko n'ibintu bidashoboka ko ntushobora gufatanya FOCODE no kuja muri lutte armée, ntibishoboka. Hakaca haza ari ikibazo ca mes convictions: mbega jewe nyene nemera iki ku bijanye n'ivyo? Ico ni ikindi kibazo c'umwe wese muri twebwe. Ntabwo uko abantu bavyibaza ngo kuja gufata umuheto byo nyene birakwiye ngo ibintu bice bihinduka. Ni raccourci bamwe bariko barafata, bibaza ngo niko vyoroshe nk'uko bavyibaza. Ariko hari ama luttes armées yabaye mbere n'imihari ikanakomera. Dufate nko tuje nko muri Sierra Leone, bace nk'umuhari witwa RUF wo kwa Foday Sankoh. Umuhari warabayeho, umuhari uragwana, umuhari urakomera, urafata n'ibibanza bitari bike, ariko wari umuhari udafise vision y'igihugu. Wari umuhari ahanini wahereje mu byo kwiba amadiyama, kugurisha amadiyama, guca amaboko abantu. Urumva, ça ne suffit pas gufata ibigwanisho ngo abantu bibaze ko ari byo bigiye gukiza igihugu. Birasaba ibintu vyinshi, hakabaho n'izo conviction. Abantu rero ntibagume bihenda ngo ni ugupfa gufata ibigwanisho ibintu bikaca bihera. Turakeneye abantu de conviction, turakeneye abantu bafise vision nini y'igihugu kandi babona igihugu cose. Nk'ubu jewe sinigera ntahura abantu bumva ngo bagomba bagire urugamba rwo kubohoza igihugu, bakarukora ari akagwi kagwanya uwundi mugwi w'Abarundi barimwo n'abahunze. Sinshobora kuvyumva. Wowe uriko ushaka gukingira Uburundi, gutahana Abarundi, mugabo ukaca ushinga umugwi wumva ko ari akagwi kawe n'abantu bakeyi muri kumwe baje kugwana n'abandi bose basigaye, kandi bariko bihutira ngo kuja gushikira ubwo butegetsi n'ingoga, ngo abandi bose babasize babatange. Wowe uriko urondera vy'ukuri gukiza igihugu ikihe, nimba udashobora kumva bano bantu bose bahunze, ukumva uti bano bantu bose ndabafise ku mutima, nkeneye ko bataha, kandi na bariya mu gihugu bose ndabafise ku mutima, nkeneye ko nshika ahantu ndabubakira igihugu bose bazobanamwo amahoro, bumva ko ari igihugu cyabo kibubahirije bose? Wowe ugiye gukora iki? Ibigwanisho wobifata ukica abantu, ariko vy'ukuri ntabwo wowe uhindutse umu révolutionnaire akiza igihugu. Wosanga ubaye bimwe Perezida Museveni yavuga byabaye 72, bamwe bateye 72, aho yababwira ati mwebwe ntimuri aba révolutionnaire, vous êtes des bouchers baca. Yavuze ati mwe muri abagiye gutemagura, kwica abantu gusa, ntabwo by'ukuri muri aba révolutionnaire. Aho hano hantu ku bwanje harakomeye naho. Hanyuma Fabrice niwe yarangije. Fabrice namwumvise asizemo ikiragane cya hariya iwacu, ati bagabo, ndamwumva, urumva ko ari umuntu azi gose Rabine, azi iyo yaciye, azi ibyo yaciyemwo. We rero ico nakuyemwo ni uko ngira turiko turavuga n'iki kibazo ca Rabine, twogikuramwo rwose les passions. Bamwe bavuga ngo ibishobisho, umuntu afatanya n'ibishobisho, mugabo twogikuramwo tukabanza gutumbera ikiri nyamukuru. Ikiri nyamukuru muri uyu mwanya ni ugukingira ubuzima bwa Rabine, nimba akiri muzima. Nimba ibyo Medare yavuze, twizere ko bitari ibyo, ko Rabine yoba akiri muzima. Rero ico tukwiye kwihutira imbere y'ibindi ni ubuzima bwa Rabine. Hamwe amajambo tuvuga twosanga turiko turavyihendako, tugasanga nyabona turiko tumwimbira icobo, tugasanga turiko dufasha abo bariko baramwica, twoba inyuma twokwicuza. Nibaza ko twokwihutira kumutabara, abo umukozi w'iperereza, ataba umukozi w'iperereza. Jewe iwanje ikintu gihambaye bwa mbere no gukingira ubuzima bw'umuntu. Niyo twashobora kuburokora, kumbura umwe wese mu ruhara azoba yagize bukarokoka, nk'uko Fabrice yavuze, tuzomwumva. Rabine azovuga tumwumve, imvugo yiwe izotubwira icyo ari vy'ukuri. Yari umukozi w'iperereza, ntibizotunanira kuvyumva; atariwe, ntibizotunanira kuvyumva. Kandi abaye n'umukozi w'iperereza, ntateza kucapfa ika. Sinzi ubwo nabonye handitse ngo yoba ngo ategura ngo kunyitwarira ngo namwise umukozi w'iperereza. Oh, iswe ko umukozi w'iperereza ni igitutsi? Ibihugu byose bifise abakozi b'iperereza. Mbere ivyo dukora twese, d'une façon ou d'une autre, birakontribuwa ku vy'iperereza. Ikindi kiganiro twe turumviriza, hariho abavuze bati hari abako iperereza ry'ubundi riko rirumviriza. Si ryo ryonyene, muza gusanga amaperereza yose yo mu karere kacu ariko arumviriza, muza gusanga n'abakure cyane amaperereza yaho ariko arakurikira mu byo twakoze. Umwe wese, d'une façon ou d'une autre, ico twakoze cagiye kwarimanta iperereza ryaha canke hariya. Rero bavuze ngo umuntu n'umukozi w'iperereza, ntibaba bamututse. Igihambaye gusa nuko turetse ko n'uwo yoba yabivuze cyangwa muntu ndigera navuze uwo muntu bavuze, sinanamuvuze jewe. Ariko igihambaye ni iki? Ni uko umenya ko iperereza rishobora gukora ari gukingira, canke iperereza rishobora gukora ari kwica. Rero ukaryitegurira iri kwica, ukaryikingira, iri gukingira ukarifasha kugukingira. Ku bwanje ni ivyo. Mbere nanavuze nti abakozi b'iperereza iyo wabamenye, ntibirama bisigura ko unaja kubagwanya. Hari ibihe wabamenye ugira ubwenge bundi, wowe ukamenya kubaha amakuru batwara ushaka ko batwara. Niko ibihugu bikora byo. Iyo bamenye umukozi w'iperereza, bashobora kubona ko ari menace ikomeye, bakamugwanya, bakanamwica. Hari n'ibindi bihe iyo bamenye umukozi w'iperereza, bonyene bamuhindukiza atanabizi, akisanga bamuha amakuru atwara, we nyene akaba agiye kuroga urwego akorera. Ntibisigura ngo twumvise ngo naka n'umukozi w'iperereza no kuca tumera amababa ngo tugiye kuvuga, gusemerera. Ntabwo biba bisigura ivyo. Ni ukumenya gusa kubikoresha neza, kandi tukirinda ko iryo perereza ryo rishobora kuza kudusambura no kutwica. Naho norangiriza ngira ijambo ryanje. Yego. Ego, Pacifique, ngira ngo urakoze cyane. Mu kanya gatoya turaza kurangiza kino kiganiro, Gilbert, ariko imbere yuko tutarangiza, ngira ngo abatumire bacu bogenda baduhaye impanuro: hokorwa iki, cokorwa nande, cokorwa gute? Maître Bashirayishize. Murakoze. Imbere y'uko nshika kuri ico, hari ikibazo ntishuye mbona nategerezwa kucishura, kuko ndagifiseko n'amakuru make make. Ni ikibazo kijanye n'inkino. Ku batabizi, diaspora yo mu Burundi nk'abakina umupira w'amaboko, basketball, haraheze imyaka irenga 20 amakontina ashika ngaha ahura, bagahura ama club yabo ariyo yabigiyemwo gusa, club yose igafata en charge abantu bayo, bagahurira mu gihugu runaka. Barahuye mu Bubirigi muri 2023, barahurira mu gihugu c'Ubuholande muri 2024, muri 2025 bahuriye i Geneve mu Busuwisi. Hari abava muri za Canada, hari abava muri za Suède, hari abava mu bihugu bitandukanye vy'isi. Rero leta y'Uburundi kumbure ntiyabona vyiza kubona Abarundi bo mu mahanga bonyene kugira ngo babonane, bashobore kuyaga, bataherukana bayage. Ntibigeze babibona ryiza kubona ata kuboko kwa leta kurimwo. Mu Bubirigi muri 2023 baragerageje kuvyinjiramwo, ariko ayo mashirahamwe amaze imyaka hafi 20 abitegura, imigwi, baravuga bati: "Twebwe nta politike dukeneye kuzana muri ibi bintu. Uko bariko bararyanisha mu Burundi ngo baze kuturyanisha, reka twe twigumire turi hamwe," kubera usanga bihuriramwo abantu bose kubera ari Abarundi gusa. Rero ico gihe ambasade yarashizemwo inguvu nyinshi, ntivyakunda. Bigeze muri 2024, ayo yitwa ko ari amabanki, imitahe nka yose ari iy'umugambwe ari ku butegetsi, barabavuga ngo bagire batange amafaranga, baranasinya n'umugwi ubitegura. Ariko bavuze yuko ambasaderi atazofata ijambo, atazogira uruhara mu majambo avugwa, ayo mahera baciye bayafuta. Hari ahandi yatanzwe, singomba kuvuga ngo vyatanzwe naba, ariko nagomba kuvuga nko kuri Banque Commerciale du Burundi, Bancobu. Umutahe munini ni uwa leta, umutahe ukurikira ni uwa famille ya ba Nkurunziza na Bakazohera, ADG wayo murayizi. Ko rero banke iri mu Burundi habuze amadovize yo guha abantu baja kurangura imiti, baja kurangura igitoro, biyumvira kuza gutanga ibihumbi birenga 50 vy'amayero, ni ukuvuga ibihumbi vy'amadolari birenga 70. Ubu hoho numva bakeneye gutanga n'ayarengayo. Umuntu aribaza ati: mbega n'agatima keza ko kugemurira amadovize abayafise, bayimye Abarundi bayakeneye, bari basamira isazi ku menyo, bataronka igitoro, bataronka ibintu vya ngombwa? Aho rero niho umuntu nibaza yuko ya makenga twariko turavuga naho natobura. Koko ivyo bikorwa biraruhisha. Uwo mukino jewe sindi kure yawo gose, ndabizi, kuko abanywanyi b'ama équipes bari nibo bimenya. Ariko le facile n'est pas souvent utile. Nta kwemera ibintu ngo ni kubera bije kukorohereza utaravye ingaruka zirimo. Rero kwari ugukubitira akagohe abo bantu bose bari muri ivyo, bazohore bibaza ati: mbega umugambwe uri ku butegetsi, kubera vyose urumva yaba ivya leta biri mu mugambwe, muzoraba abagize conseil d'administration abanyamugambwe, abafise imitahe n'abanyamugambwe, urwo rukundo bakunze abari hanze gusumba abari mu Burundi bashonje ni rwa gusa canke n'urukundo rwa mumpekure? Sindenzaho, umwe wese azorondera inyishu, mugabo bibuka yuko pas d'intérêt, pas d'action. Rero ibintu bijanye n'imikino gashobora kuba akaryo keza kuko bagirira nabi abo barondera mu gihe bahaje, gashobora n'akaryo ko gufata abo bantu kare bahura biginana, bakabinjiza muri kurya bavuga ngo nta wundi muntu ngo ategerezwa kuba mu Burundi, ngo abantu bose bategerezwa kwiyumvira nk'umugambwe utwara. Kumbure babasuke muri ayo madiaspora, ni nahazi biba n'aho biba ari bibi. Rero aha niho hantu nagomba guhera ku bijanye naho n'icokorwa n'impanuro. Nari nigeze kubicako. Twahunze dufise ibibazo bitandukanye, dufise ibikomere. Kenshi umuntu akavuga ugasanga nivyo bikomere biriko biravuga. Abantu rero harageze yuko barengera ubudasa bwabo, bakiyumvira igihugu. Iyo umuntu inzu yamuhiriye ko ari imbere, ndavuga nk'Abarundi bari imbere basa n'abafashwe bugwati, aguma yibaza ati: wa mubanyi ari inyuma araza asuke ko amazi anzimye. Iyo rero uwari kuzana ya mazi yo kuzimya avuga ati: abazimya nibagombe bareke kuzimya mu gihe atari jewe nca ndonka, atari jewe nca nkamisha ibivuyemwo, haba hari ikibazo kuri wa mutima wo kugomba gufata no gufasha no kubabara abandi. Abantu rero barakwiye, hariho ingorane zihambaye za ego surdimensionné. Umuntu akavuga ngo jewe ngo ni umuntu w'igitangaza, ngo ni jewe, ngo ibi bintu ngo nabitanguye guhera kera, ngo atari jewe ndabigiyemwo ngo vyopfuma bipfa, ngo mu gihe ngo atari ibintu ngo bikozwe na jewe. Igihambaye ni la cause. Aha nagomba, narigeze kumviriza muri abo bantu bo mu karere, umugwi wahavuye utaha ugahagarika ibyaha vyinshi vyariko biba mu gihugu, bari biyumviriye gutangura ibikorwa vyabo imbere, ariko haragira umuntu aciye ubwenge arababwira ati, mu bari babahaye indaro arababwira ati: "Ewe, jewe mbona umengo ku bintu bijanye na politike mushobora kuba mutaritegura neza. Urugamba si urw'umuheto gusa, mu gihe utaramenya igihugu ico uzogikoza urakironka. Ugufata igihugu ni kimwe, ico ugikoza n'ikindi." Akarorero ni birya biriko biraba mu Burundi. Barya abantu baje kugwana bavuga ati: twebwe dukeneye gukura intwaro y'Abatutsi, intwaro y'Abanyabururi, twikureko igisoda kibi kitugirira nabi. Nta muntu rero yigera ashika ahantu atigeze agomba kuja. Barya ivyabo barakwije. Umuntu azoba arondera ko iterambere, umuntu azoba arondera ko imibano myiza mu bantu, azoba agomba kubatwara ahantu nabone batigeze biyumvira. Umuntu amaze kumva CNDD iriko iravuga umugambi wo kunywanisha Abarundi, umugambi wo guteza imbere igihugu, nta shusho ry'igihugu giteye imbere bigeze biyumvira, kubera ama objectif yabo yari hafi. Jewe. Narigeze kuba ndi mu gihugu kimwe, haraza umuntu ati: "Injira mu muhari wacu." Akabwira nti: "Jewe ndi Umurundi, nivyo ubu ndi mu gateka kazina muntu, ariko nta kintu na kimwe kivuga yuko imyaka yose nzokwama nzirikiwe ahantu. Mu gihe nobona inzira nziza yo gukingira agateka kazina muntu ari iyindi, ishobora kuyifata." Ntabarumbarira, aca atangura kumbarira ngo: "Urumva," ngo, "dutegerezwa gukura intwari ihari, ngo kandi ntiwumvirize banaka." Nabwira nti: "Reka kumbwira banaka, banza unyibarire wewe imigambi yawe niyi, hamwe woshika igihugu uzokigira gute? Havuye ibiriho, wategekanije iki cohasubirira? Uburundi ububona gute umaze gushika?" Ambwira ngo: "Ivyo tuzovyiga tuhashitse." Ambwira nti: "Rero umunsi mwaba mwamara kubona intumbero y'iyo muja, uzumbarire. N'ahandi sishobora gukurikira ikintu, vision ihagararira au bout du mur." Rero ikintu nagomba kuvuga, abantu harageze yuko bagira maturité, bakarengera les émotions, bakarengera ishavu. Jewe hari aho numviriza abantu bakavuga, ukamenga umubabaro dufise wonyene urakwiye kugira ngo dukize. Sivyo na buhoro buhoro. Hazokenera stratégie yo kurengera uwo mubabaro kugira ngo kumbura ivyo bikomere tuzobikande, hari ubutungane bushobora gutunganiriza bose. Naye ahandi, kwidoga, kuvuga umubabaro ufise ni ikintu ciza, nko ku ba psychologues bavuga bati umuntu nasohore izo ngorane, kugira plaidoyer ni vyiza, mugabo ntishobora kuba projet de société, kuko nkuko nari namye ndabivuga, igihugu kizokizwa n'Abarundi, ntikizokizwa n'ubwoko bumwe, ntikizokizwa n'umubabaro dufise, kizokizwa n'ukuntu tworaba ingene haboneka igihugu uwo mubabaro utazobamwo, tugashobora no kuraba ingene dukiza ibikomere bisanzwe biri mu gihugu. Ivyo rero, leta irashobora gukoresha uburyo bwose ifise, irashobora kugira abantu igirira nabi. Uno munsi hafashwa abo, ivyo barimwo ntavyo nzi, ejo ishobora no gufata n'abandi. Mugabo igihe cose abanyagihugu bazoba bacugwa na bufuni na buhoro, igihugu umugambwe ukavuga ngo nico gihugu, abanyagihugu ukabakenesha, ukabona yuko abanyagihugu bategerezwa kubanza gusega leta kugira babeho, iyo leta nta kazoza kanininya ifise. Ikintu gihambaye nuko abantu botangura kwiyumvira bati: "Iyi ntwaro, ko twabonye ivyo yakoze, ko twabonye n'akahise, intwaro yoshobora gukosora amakosa yakoze yoba imeze gute?" Abantu rero, kumbure hari abavyiyumviriye nkaba ntabizi, bambabarire. Kumbure hari ababona yuko iyo méthode atariyo nziza, munsi bogira ico bashitseko hakaba miracle. Muga je miracle sinkizemera, mbona zidaherutse, nahone nobishima. Mugabo abantu bagerageze bareke gukoreshwa n'ishavu, bamenye ko hakora stratégie, hakora ibintu bitandukanye. Muri make, nta vyinshi je mfise, sindi umuhinga novuga ngo ndigisha, ngo ndi umuhinga muri ibi canke biriya, ariko ni iciyumviro canje. Nibaza ko abantu bose bakwiye kuraba bati: "Mbega inzira niyihe? Intumbero niyihe?" Hanyuma umuntu akaraba ingene iyo ntumbero ayishikako. Muga ntuvuga ngo ngire mbanze niruke, nk'umuntu bavuze ati: "Dukeneye umuntu dutuma ibwami," akiruka, ati: "Mbega ko agiye?" Ati: "Yarakeneye kuja ibwami kubera ivyo basanzwe bamuzimana iyo twamutumye." Hanyuma bati aterega agiye ntaramutuma. Rero imbere yo guhaguruka, reka umuntu abanza amenye ikimujanye. Gira amahoro makuru. Murakoze, Maître Dieudonné. Pacifique Ninahazwe, turagiye kurangiza. Havuzwe ibintu byinshi bikomeye, harimo mbere n'ibishobora no gutera n'ubwoba. Umuntu ashobora kwibaza ati abantu bona debukirwa canke bagacika intege. Akabazo ni ka kandi: hokorwa iki? Cokorwa nande? Cokorwa gute? Akagohe mwovunira Abarundi n'akahe? Muri kino kiganiro, ikintu ca mbere twatanguye kwerekana ni ingene iyi nzira. Yo gufata ibigwanisho kugira ngo abantu babohore igihugu. Iperereza naryo ryamenye kuyinjiramwo mu gushiraho ibiroberi vyo gusamaza, vyo gukora iperereza, hanyuma abantu batari bake bakabigwamwo. Hari ababiguyemwo kubera ko binjiye muri ivyo biroberi nyene bitari vyo, vyaba bijejwe gusamaza abantu. Hari abandi babiguyemwo kubera ko bakurikiye abantu vy'ukuri mu mutima wabo bari bibaza ko bagiye gukiza igihugu, mugabo batabanje kuvyitegurira neza ngo babone ico bagiyemwo nyene ico ari co n'ibibazo bihari uko bingana. Ari naho na rya perereza rica ryinjiriramwo, rikabamenya, rikabica, rikabamarira ababo. Twavuze nk'ibi bibazo vy'abahenzwe ko bashobora kuja kugura ibigwanisho mu Burundi, bakaja kubigurira abo mw'iperereza babitumwe, bakahahonera. Rero ikiganiro cari gitumbereye cane gufasha Abarundi kumenya muri bene ivyo bibazo uko bakwiye kuza baravyifatamwo. Twavuze ko imbere y'ukwemera ko umuntu akubwiye ngo yashinze umuhari woshobora gukiza igihugu, hera kumuraba wenyene: mbega uyu muntu wenyene ariko arambwira ibi ndamuzi gute? Kahise kiwe ni kahise kuwahanganye n'ubutegetsi? Ko vy'ukuri ndamuzi mu guhangana n'ubutegetsi, naho bitoba ari ivyo vy'intambara? N'imiburiburi ukaba ufise ico ukaba ukimuziko, ukaba unamuzi. Hari igihe nigeze gutangara, igihe kimwe umuntu umwe yadutse arabwira abantu ngo abashaka kugira ingwano nibanyandikire kuri Gmail, aratanga na adresse Gmail ngo abantu bomwandikirako. Uwo munsi ndicara ndumviriza ibi bintu uwo muntu ariko arakina n'ibiki. Ibi bintu vy'intambara si bipfa kuvuganwa n'uwo ari we wese. Abantu bobivugana ubwa mbere buba bazinanye. Ntupfe kwakira uwo wumvise wese. Ejo namwumvise aramumenyesha amakuru yavuga gutya, naka namwumvise ari muri société civile yavuga gutya, naka namwumvise canke ko nzi ko ari muri kiriya, nzi ko gikora ivyo, birakwiye? Ntibikwiye. Ivyo bibazo nibanze kuvuganwa n'abazinanye, bamenyeranye, bazinanye vy'ukuri n'intumbero zabo. Umuntu ntapfe guhura n'ibije vyose ngo ibi turashobora kujana. Murumva turiko turavuga nka Rabini wamuhenze ko ari umuntu mu vy'ukuri batazinanye, naho we yavuga ngo aramuzi kubera ko yabanye na murumuna we mu Mpimba. Ico ni kimwe. Ica kabiri, abantu bosubira bakaraba ati: mbega uyu muntu hoho afise vision iyihe? Ico Dieudonné aragisiguye neza, ati ntawoja mu gikorwa atanazi niyo ariko araja. Yavuze kuri CNDD-FDD. Ku bwanjye ndibaza ko rimwe mu makosa, ingorane ikomeye dufise no kuba nyene dutwara twabona CNDD-FDD. CNDD-FDD yaratwaye nabi, turaronka abakuru b'igihugu bakora ibintu bitabaho, ku buryo twageze ku rugero umuntu wese mu Burundi asigaye yibaza ko yoshobora kuba umukuru w'igihugu. Umuntu akavuga ati nimba umukuru w'igihugu ari umuntu agenda kuvuga ko afise ivyarya, ko afise amatoni yuzuye ibifungurwa, akiyemera ko afise ibintu, ati none bijya jeho vyonanira. Umuntu wese akibaza ko yoba umukuru w'igihugu. Ubu twarageze ahantu umuntu wese yibaza ati ko nabonye bajya bafashe umuheto bikatinda bikabashika nabo bafata igihugu, buriya nkeka umuntu apfa gufata inkoho gusa igihugu akaba kironse. Twarageze aho hantu kubera médiocrité intwaro dufise uyu munsi yerekana. Tugeze aho abantu bibaza ko vyose bishoboka. Ariko ngomba kubabwira, bantu munyumviriza, nimba koko mufata iyo nzira iyo turiko turavuga, banza basi ufate umwanya wo kuvuga uti uyu muntu afise iyihe vision? Mu kanya natangaye Dieudonné ariko aravuga umuntu yabajije ikibazo, kuko nanjye canshikiye uko nyene. Muri 2016 byarigeze gushikaho buri ndwi haba hariho umugwi mushasha umpamagara ngo twashinze ikiroberi, ngo twashaka udufashe. Umunsi umwe hampamagara abantu, umuntu arambwira, hari ku munsi w'Imana, arambwira ngo twebwe turabapasitori, nibaza ko ari bamwe bo kwa bamwe babisezerano, ngo twebwe turabapasitori, ngo twiyumviye ngene twokiza igihugu, ngo rero ngo twashaka namwe mudushigikire ngo igihugu tugikize. Ndamubaza: ntiwambwiye kuri pasitori? Tego. Hanyuma uno munsi ni ku munsi w'Imana? Ngwego. None byagenze gute uri pasitori, aho kuja kwigisha Bibiliya ngo uhitemwo ku munsi w'Imana kwigisha kurasa abantu? Uwo acarakupa, acarampeba. Ngiye kumutohozako usanga uwo muntu yari mw'ibohero rya Gitega, wari umugwi wa pasitori bari bapfungiwe Gitega. Kandi bari muri ivyo nyene byabo bavuga ngo nabisezerano. Uwundi munsi uwundi arampamagara ati: "Twebwe twitunganije umugwi wacu, tugira tujya gutanga urugamba, dushaka kudushigikire." Vyama ari ivyo. Aravuga ahegeje, ndamubaza nti: "Rero dufate ko habaye igitangaro, ejo wotera ugasanga igisirikare c'u Burundi karabaye nta kikiriho, ugapfa kumera nk'ugerageje, ukaja usanga wafashe Kayanza yose. Mbega niwasanga wayifashe, ivy'indero wavyumviriye mu Kayanza? Ivy'amagara y'abantu wavyumviye mu Kayanza ingene uzobikora?" Wiyumva ndamwereka ibibazo bitari bike bica vyaduka ubwo nyene wahafashe. Ngo ya, ngo ivyo, ngo nahafashe, ngo noca ndabahamagara mwese, ngo mukaza kumbwira ingene ndabikora. Ndamubwira nti: "Nimba wiyumvira ko ugiye gufata umuheto, ukaba utiyumva wowe nyene ko uri umukuru w'igihugu afise umuti ku bibazo byose by'Abarundi bazoca bamubaza bukeye, ntiharagera. Ivyo bintu si ivy'iwawe." Rero wa muntu, umuntu aguhamagara ngo afashe imiheto, ngo agira aje gukiza igihugu, hera kumubaza vy'ukuri agira kujane hehe, vy'ukuri ubuzima bwawe bwobwo abukingira gute? Kuko si ugupfa gutwara abantu ku rugamba nko kw'ihonero. N'abo bantu twari, uriyumvira ingene ubakingira naho urugamba ruhira kuwugira bugwishe, ariko si ukupfa kuja kubahwata batwara ngo nimupfe, nza n'abandi bapfe, nza n'abandi bapfe. Nuko uwo muntu vy'ukuri aba afise umutima wo gukunda umuntu. Umuntu afata inkoho ngo agiye kubohoza igihugu akwiye kuba umuntu wa mbere akunda ubuzima, ku buryo avuga ati: "Jewe ntaco nemera gitwara ubuzima bw'abandi, ariko aho bigeze ndageze aho notanga ubw'iwanje kugira abandi bakire." Naba uwo muntu akunda umuntu, aba ari we yiyumvira gufata umuheto. Nayo ubundi atameze uko, ni wa wundi Perezida Museveni yita baca, namaze kuvuga, wa mubushe umwe wo kwica abantu gusa. Iyindi mpanuro Dieudonné yamaze kuyivuga, turayihurizako. Ibi bintu by'abashaka gutanganwa, mutanganwa iki? Erega n'igihugu cya twese. Uko uwogira kose abikora, azoteza kuduhamagara twese kugira tucubake. Nimba vy'ukuri ufise vision y'igihugu, rondera vision ihuza abantu benshi bashoboka, uve muri izo vision z'utugwi tugwanyana, twambikana ibara. Ivyo bintu biveho, umuntu atwereke ko afise vision yo gukunda Abarundi bose. Nayo umuntu azinduka atuka abantu gusa, uyo muntu ntawe dukeneye, ntacyo azoba atuzaniye. Azotuzanira ibyo CNDD-FDD iriko iragira, canke azokora bibi kurusha na CNDD-FDD. Nimba ikintu conyene kimunyonga ari urwanko n'inzigo, CNDD-FDD irabifise bihagije, ku buryo atawundi muntu kwiruka inyuma kubera ko aturatiye urwanko n'inzigo. Nawe ico ntaco vyoza kutumarira muri rusangi. Umuntu wumva twahanuye cyane abanyagihugu bahendwa n'ivyo bintu, turahanuye nabo abashobora kwiyumvira politike iciye mu rugamba. Ariko kandi sinorangiza ntavuze ku cyo uhejeje kumbwira uti: "Mbega ntitwateye ubwoba abantu?" Nta na gato, nta na gato. Twebwe bino bintu dukora tuyimazemo iyo myaka, ibi byose tubizi. Ntabwo twacitse intege zo kuja gukora bijya byose mwana dukora, kandi twabikoze ibi turiko turavuga uyu munsi tubizi ko bimeze gutyo, tuzi ko iryo perereza rituriko gutyo, tuzi ko mu bo dukorana harimwo abakorera iperereza, tubizi neza ivyo byose. Ntabwo byaduciye intege, byaduhaye inguvu zo kubandanya kurusha. Turabizi ko baturondeye, turabizi ibyo bakoresha, turabizi, ariko ntibiduhagarika. Tuhamagarira abantu gusa kuba prudent. Abantu bariyangaje niba bayangaje kurusha nuko bariyangaje. Nimba ubundi wariyangaje wibaza ko uri kurwana n'ivyoroshe, aho n'ukuri woba wari warihenze. Bimenye ko urugamba ari urugamba rutoroshe, biguhe engagement isumbirije iyo wari ufise, ariko uyijemwo uri prudent, uyijemwo ukanuye, uyijemwo utijajara. Nico numva norangiriza ko. Murakoze. Murakoze cyane, Pacifique Nazwi. Ariko imbere y'uko ngira dusezerana, Alice, ngira iyo basubiza ijambo, mukanza mugakingurukira umutumire mwasangiye ikiyago na bose bari batwitavye. Mbere mwibuke no gusaba imbabazi, ikiganiro cacitse, turamara iminota 10 tutaragaruka ku murongo. Ego, murakoze. Naba mvuga ntiyo naje muri kino kiganiro, mu kurangiza ndaheza nkahindura ikoti, nkava kuba umutumire nkaca nsubira kuba perezida wa FOCODE. Rero nagira nshimire ubwa mbere Maître Dieudonné yatwitavye. Si ubwa mbere atwitavye, n'ikindi gihe hose twamutumiye yaratwitavye. N'ukuri turamukengurukiye, tukamukengurukira no ku vyumviro birashe kandi bikomeye atanga mu biganiro. Igihe ariko aravuga ibyo kwiyubara, ariko navuze nti turabivuga, ariko kandi ntivyama vyoroshe. Jewe Dieudonné Bashirashize ari mu bo botuma bakandonka. Uwotuma niba iperereza ryomushobora akaba ariwe rituma kundondera, ndibaza ko Dieudonné yoshobora, canke naho nomucika nomucika bigoranye, arinze abijamwo. Ari mu bo nizigiye ko badashobora kuba muri bene ubwo bubwa bwo kuja kwica abandi no kwica ivyo kijije igihugu. Iperereza ntiryoroshe, hariho abo bitotworohera gukira, mugabo umuntu wese aguma akanuye. Rero ndamushimiye ku vyiyumviro bikomeye yatanze. Ndashimiye mwebwe abamenyesha makuru mwama mwadufashije n'uyu munsi mwasubiye kwigora uko nyene ku munsi nk'uyu bitaba vyoroshe. Ndashimiye rwose abitavye ikiganiro cacu. Hari abatwumvirije, biradutera intege iyo tubona ko mwatwitavye muri benshi, biraduha kumva ko ibyo turiko turakora bifise akamaro, bikadutuma twiyumvira n'ikiganiro gikurikira. Rero mwakoze rwose, kandi tukabasaba ko mwanadufasha kugikwiragiza kugira uko mubikunda bishikire benshi bashoboka. Igiheruka narumvise ko cyashikiriye abantu benshi cyane, benshi, retour twaronse nini cyane. N'ubu mubandanye mufasha abantu kumenya ibi turiko turavuga. Ndashimira rwose umwe wese yafashe umwanya agahamagara akatubwira. Hari abo byakunze n'abo bitashobotse. Ku buryo bwiharije ndashimiye Medare Muhiza. Twamuvuze ko kandi twakaze turiko turamwishura, mugabo kandi nimba bamutumye canke batamutumye ntavyo nzi. Ico bikoze, tuba twifuza ko nabo mu rundi ruhande bitaba ibiganiro byacu. Twebwe tuba tuvyipfuza. Ni kenshi abantu batubaza ngo ni kuki muza musa mwese murabo muri société civile, mwese turazi ibyo muvuga ku butegetsi, kubera iki mutazanye bajya bo mu rundi ruhande? Abo mu rundi ruhande babura kuko batemera kutwitaba. Rero kuba nka Muhiza afata iyo courage akaza akavuga, ni ukuri je ndamushimiye. Vyumva ariko dushima ko mu rundi ruhande nabo nyene boza baritaba bakaduha uko bobo babibona ibyo tuba turiko turavuga ko, kuko impera n'imperuka résistance yacu ntitumbereye kurwanya umugwi w'Abarundi, zaba Imbonerakure z'abandi. Résistance yacu itumbereye kubaka Uburundi bw'Abarundi bose, aho twese, yaba jewe, yaba Muhiza, yaba Ndayishimiye, yaba nde, twese tuzoba mu gihugu kitwubahiriza nk'abana b'Uburundi, twese twubahirije co kimwe n'amategeko y'igihugu. Ico nico tugwanira. Rero ndamukengurukiye, nkashimira abafashije mu buhinga, nkasaba n'imbabazi nk'uko mwari mubivuze, ingorane yabaye mu buhinga bw'ivyuma, ikiganiro kigacika. Murakoze. Egome, murakoze Pacifique. Reka dushimire cane kandi abafashe ijambo kugira ngo babaze ibibazo kandi baterere. Kadushimire Dignité Bigirimana Innocent, by'umwihariko dushimire Medal Muhiza. Nk'uko perezida aje kubivuga, turamusabye nuko yohimiriza n'abandi. Turakeneye n'ivyiyumviro vyo ku rundi ruhande kugira ngo tuze turahanahana ivyiyumviro bivuye ku mpande zose. Turashimiye kandi rero Roda Butari, Honorable Wilson Bonfils Niyongere, Ambassadeur Sukanangaye Ndorere Mugisharno, Andris Pavlov, XP Ndondeza Mangetengete hamwe na Fabrice Buntu bashoboye guterera muri kino kiganiro. Abataronse amajambo nabo nyene batwihanganire, abakunzi ntibaherera mu bindi, bazorironka mu kindi kiganiro. Twibutse kandi rero ko kino kiganiro mwariko muragikurikirana ku mbuga ngurukana bumenyi za FOCODE zose, ari kuri X, Facebook na YouTube, kandi mushobora no kuzogisanga kuri izo mbuga mukabandanya mugikwiragiza nk'uko bahejeje kubishikiriza, kugira ngo abatari bake bashobore gushikirwa n'izi mpanuro zitanzwe muri kino kiganiro. Dushimire mugenzi wacu Floribert Nisabwe yari mu buhinga bw'ivyuma, na Gordien Niyunge ko yaragishigikiye. Gilbert Niyunge ko niyo nkuru bambe nawe wenda gushimire twafatikanije muri kino kiganiro. Ego Alice, nkuko Pacifique yadushimiye, reka nanje ndabashimire. Reka Pacifique namwe tubashimire ku mwanya mwamaze muriko muratanga umucyo no kwishura ibibazo vy'abariko baradukurikira. Mwakoze kutwitaba namwe, nubwo mwavuze ko twaje guterera umuganda. Reka tubashimire, mwakoze kutwitaba muri kino kiganiro. Sinzi ko Pacifique ariko aranyumva, ariko kandi reka nshimire na Dieudonné Bashirahishize. Mwakoze ku mwanya twabatwaye, ikiganiro cyamaze umwanya munini. Mwakoze kuba mwihanganye, Dieudonné Bashirahishize, munagaruka kandi cyari cyacitse. Murakoze rwose, mwakoze kudutumira, twayaze. Kumbure impanuro twatanze ntizizobura uwo zifasha. Ndakengurukiye Pacifique twasangiye ikiganiro. Iminsi yose iyo dusangiye ikiganiro. Umuntu agenda yungutse. Turashimiye abatwumvirije, kandi nimwasubira kudutumira neza tuzogaruka. Murakoze cane. Murakoze no kuba mudushyize mu muhango. Pacifique, namwe ndabakengurukire, mwakoze namwe kuba mwigoye muguma mugaruka nubwo bitatworohereje mu buhinga bw'ivyuma. Murakoze rwose, mugire n'ijoro ryiza. Ijoro ryiza kuri mwebwe mwese mwadukurikiranye muri kino kiganiro. Ndashimiye kandi Alice Hakizimana, Gilbert niyo nkuru na Alice Hakizimana twakemesheje. Turashimiye kandi azamuvuze Gordier niyunge ko cyo kimwe n'abadufashije bose. Amahoro n'umunezero bitangwa n'Uhoraho bibane namwe naho mu kiganiro kizokurikira. Imbere ya byose n'Uburundi, haba mu magorwa, mu mahirwe, haba mu bakunzi no mu banzi, twitangira Uburundi, tuhizi n'Uburundi, buhemuke hemukiye sokuruza cy'umugi we muri fokode ahari z'Uburundi, ahari z'Uburundi. Basukuru bacu bari cyumbu bitangiye igihugu mu butwari, baturazi intahe y'ubugabo. Uburundi butunganye, Uburundi bw'amahoro, buhemuke hemukiye sokuruza cy'umugi we muri fokode ahari imboneza z'Uburundi, ahari imboneza z'Uburundi. Imboneza twese indikibiri tumurikira Abarundi mw'iterambere, bave mu bwijima ubunebwe, ubucucu n'ubugunge, wivangura n'ubuhemu, duhemuke hemukiye sokuruza cy'umugi we muri fokode ahari imboneza z'Uburundi, ahari imboneza z'Uburundi.